Лараме махкахой, нохчийн мотт хьехаран методикан карарчу хенахь мехаллора проблемаш цӀе йолу регионаш юкъара дешаран методикан конференци дӀахьур ю Нохчийн меттан институтехь 2022-чу шеран 22-чу сентябрехь. Маршалла ду шуьга, махкахой. Нохчийн меттан институтехь гӀараваьлла волу нохчийн меттан Ӏилманча Джамалханов Зайнди 100 шо кхачарна лерина Ӏилман методикан конференци ю. И конференци вай республикин хилла ца Ӏаш, Къилбаседа Кавказан регионашкара нах кхайкхина, хьеший а кхайкхина, иштта региональный конференци ю. Дехар ду шуьга массаьрга а, иштта оцу конференци цига дахкар а, цигахь дакъалацар а. Конференцин болх дӀабахьа лерина кху дакъошкахь: Джамалханов Зайндин Ӏилманан кхоллараллин тӀаьхьало, нохчийн мотт, литература а хьехаран методика, методически пхьалгӀа. Материалаш, заявкаш чуяларан хан 2022-чу шеран 10-чу сентябре кхаччалц. Декъашхойн белхаш тӀеоьцу нохчийн, оьрсийн меттанашкахь. Конференцех дерг ма-дарра довза аьтто хир бу хӀокху лоьмарца: 8928 017455. Дакъалаца мехалчу конференцехь.